Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "Lafedelim" Büük Alalın programamız. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr "Çemrek" film studiyanın öndercisi Vera Sibova. Zaman hayır olsun, Vera, hoş geldiniz bizim programamıza. Zaman hayır olsun, Alla, hoş buluştuk. Çoktan bekledik sizi bizim studiyamızda. Kolay olmadı sizi kopartmaa işinizdän. Çok işiniz var, herzaman neylensä zanaatlanêrsınız, ama saa olun, siz buldunuz bölä bir kolaylık da büün biz bizim studiyamızda bölä gözäl bir proektinizi lafedecez, angısını, sanêrım, ani büünkü gündä lafeder bütün Gagauziya. Sizi çoyu tanıyêr taa çok "Tatlı düşlär" programanın götürücüsü gibi, öndercisi gibi. Ama siz bu programanın dışında da çok türlü proektlär dünneyä çıkardınız. Bän sanêrım, ani çoyu analar, bobalar tutêr aklında o çizgi filmleri, angılarını siz çevirdiniz rus dilindän gagauz dilinä, da genä koydunuz, GRT-da da gösterildi onnar, YouTube'da da onnar var, nicä büün dä bulmaa. Bu genä bir büük bir proekt, angısını siz çıkardınız başa, sanêrım, ani bunun için herbir ana-boba büünkü gündä sizä saa ol deer. Ama büün etiştik o günä, açan sizin arzunuz çıktı üzä, sizin o neetiniz çıkarmaa eni gagauz çizgi filmi. Ani maasuz olsun gagauz dilindä, gagauz personajlarınnan, gagauz tematikasınnan, artık çıktı dünneyä. Gördü bizim uşaklar da, büünkü gündä var kolaylıkları o filmi, o çizgi filmleri büünkü gündä siiretmää, işitmää gözäl gagauz dilini. Bunnar da hepsi oldu, sanêrım, ani en büük kuvet koyuldu, o da sizin tarafınızdan. Bendän ayırı bir ana olarak bir saa ol deerim, ama isteerim sizä sormaa. Kaç yıl gittiniz siz bu arzunun ardından? Bu ideya, var nicä demää, bendä var şansora bütün yaşamam. Bän onu pek çok yıllar şansora içimdä taşıyêrım. Havezim vardı yapmaa, görärdim onu önümdä. Ama bitki yıllar oldu kolaylık finans tarafından. Zerä şindi siz kendiniz dä bilersiniz, ani büünkü gündä bir şey çekettirmää, yapmaa kocaman te bir komandaylan, o pek zor. Bilersiniz, ani bu komandada işleerim diil sade bän, ama benim ardımda var taa çok ortaklarım. Da onnarın da var ayleleri. Da hepsi para tarafından olêr sıkıntılık. Da te açan bän danıştım sponsora, annattım onnara kendi ideyamı, gösterdim, yaptım pilotnıy proekt. Neçin ki parmaklarında annatmayacam onnara, naşı isteersin. Yaptım bir pilotnıy proekt, denemäk proekt esabı. Geldim onnara da o proektlän dä gösterdim. Annattım onnara ideyamı da isteerim çok şükür etmää onnara, ani onnar annadılar beni, sesledilär, var nicä demää, ani kucakladılar beni bu ideyaylan, verdilär bana taa çok haves, taa çok ilham. Da ondan sora bizim işimiz gitti. Şansora başladık yazmaa sţenariy, çektim o insannarı, angıları benimnän herkez bilä komandamı, laf yaptık da çekettik Allahın yardımınnan. Da te ölä yavaş-yavaş ikinci yılın süresindä biz şansora te yılın bitkisinä şansora olacek 16 seriya, 16 bölüm. Var naşı gösterelim siiredicilerimizä. Bu büük bir proekt, büük bir iş, angısını, bu büük bir geniş bir yol, angısına siz çıktınız kendi komandanızlan. Ama taa yakından bölä birkaç, kim ani taa görmedi, isteerim teklif etmää, bakalım o promo videoyu, angısını siz hazırladınız, neredä var, elbetki, TİKAnın da öndercisi, angısı finans tarafından destek oldu sizä, hem dä var birkaç video, proekt gideräk nasıl geçti o momentlerdä. Onuştan teklif ederim bakmaa o promo videoyu hepsimiz, da sora genä geçecez bizim bu konumuza. Neredän çekeder Vatanım? Ananın, bobanın evindän, oradan, neredä yaşadım, neredä çok dostlar var bendä. Çekeder Vatanım oradan, neredä uşaklar kaçınêr, bir eşil otçaazın kökündän, hem nedän topracıım ısınêr. Gagauzlarda var büük sevinmelik. TİKA agentstvosunun yardımınnan yaptık taa bir büük adım ileri. Bu projeyi çok faydalı gördük Gagavuzların kimliklerini koruması noktasında. Hızlıca karar alıp 2023 yılı içinde projeyi destekledik ve hayata geçirdik. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Yani onları nasıl yetiştirdiğimiz, ileriye doğru onlara neler yüklediğimiz bizim elimizde. Dolayısıyla bu tür çizgi filmler aracılığıyla Gagavuzların örflerini, adetlerini onlara öğretebilirsek ileriye doğru bunun büyük bir faydası olacağını düşünüyorum. Hem dilin korunması anlamında hem de bu örf, adetlerin gelecek nesillere aktarılması noktasında önemli bir çalışma olarak görüyorum. Maasus küçük vatandaşlarımıza deyni bir gözäl hem meraklı çizgi film kuruldu. İslää, ani köpeklerdä yok zanaat. Kaçın, sal, yuvarlan toz içindä. Yaşamak malina. Vah! Kelepircik, ya getir kaynarcadan bir kana su. Susadım artık. Biraz da datlı bu su. Dilimi keser. Küçüklüümdän bu dat diişilmedi. Sekiz seriyalık original bir iş yapıldı. Umutlanêrız bu filmin yardımınnan küçük dostlarımızı meraklandırmaa. Sabaa hayır olsun, güneşik, biz seninnän üzleştik. Hadi ikimiz genä oynaycez, saklanıp da bulacez. Bän saklanacam gölgedä, ara beni her erdä. Uyandırmaa onnarda sevgi duygularını halkımıza, göstermää taa derindän köklerimizin ruhunu, açıklamaa dilin zenginniini. Yaşêêr dünnedä çok insan, işçi hem çalışkan, adet eveldän kaldı, hepsinin var zanaatı. Angı zanaat taa paalı, angısı taa faydalı? Hepsi zanaatlar islää, sade lääzım olmaa usta. Bu proektin neeti oydur, ani filmin hatırınnan üüretmää küçük evlat boylarını hatır gütmää, vatanı sevmää, tabiatı korumaa, adetlerimizi unutmamaa, ii ruhlu olmaa. Siz sölediniz, ani taa, bence, demää, küçüklüünüzdän arzu edärdiniz dünneyä çıkarmaa bölä gagauz dilindä çizgi filmleri. Yani bütün yaşamanız hep istärdiniz bu olsun. Neyä baalı bu arzu? Nedän bölä haves sizin içinizdä peydalandı? Ne ona sebepti? Bän isteerim sölemää, bän küçüklüümdän pek çekilerim aktörluk uuruna. Bän hep beenärdim te bak, siiretmää insannarı, kim nesoy götürer kendini. Da sora onnarcasına hep göstermää onnarı, deyecez rusça, подражать, копировать, ikilemää. Da sora benim var kısmetim, bän Komrat devlet universitetindä üürendim bu uuru. Bu zanaatta. Bu zanaatta. Da sansın büün dä tutêrım aklımda, bendä diplom işiydi, yazdıydım kendim bir masalcık da, uşaklarlan yaptıydık incä bir teatro. Bir gösteri. Bir gösteri yaptıydık. Sora bän başladım bu uurda işlemää. Hem dä bana herkerä ölä güç geler, ani te uşaklar, neçin te bitki vakıtlar istämeerlär lafetmää gagauzça. Diil geler, ama ölä dä var. Hep te söleerlär, işiderim ölä dä bana pek fasıl geler. Beni pek gücendirer bu, ani söleerlär, ani te gagauzça diil gözäl, ötmää gözäl, diil gözäl dil, onuştan da istämeeriz lafetmää. Da bän düşündüm, ani istedim, ani göstermää, te açan seslendirdim dä o çizgi filmleri. Sora da te bu proektimdä dä açan yaptık kendi gagauz çizgi filmi. Göstermää, ani lafedärsin o dildä pak, dooru, o pek gözäl öter. O gözäl dil. Yok nicä demää, ani o dil gözäl dil. Ama yok bu dünnedä gözäl hem dä beet dil. Onnar hepsi kendicä. Yok, biz kendimiz onu yapêrız. Biz dä, o bizdän çekiler. Nesoy biz lafedecez. O gözellik, bana kalsa, insanın içindä. İçindä varsaydı gözellik, dil dä gözäl gelecek. Ama insanın içindä yoksaydı o gözellik, biz istärseydi, bilmeerim, angı dili üüredelim, hep gözäl ötmeyecek. Dooru. Da bän istedim, ani te o uşakları, bakarak te o personajlara, görsünnär, nesoy onnardan, aazından onnarın çıkêr, nesoy gözäl öter, nicä onnar lafederlär, gözäl. Da olsunnar örnek onnara. Ani bizim dilimiz gözäl, lääzım sade çalışmaa da lafetmää pak o dilimizdä, diil katmaa 99 dil dä, orada uje annamêêrsın, nesoy dildä lafeder insan. Açan lafeder dört laf rusça, Dooru, dooru. Dili dä lääzım, bakarsan, aslında herbir dildä lääzım hep ondan işlemää. Hep kendi dil uurunu ilerletmää, üürenmää nesä dä, nesä dä eni laflar, aaraştırmaa, ani taa gözäl, taa şıralı olsun bizim leksikamız. İnsana baalı diil, ani bizim dilimiz yarı-yarı rusça, yarı-yarı gagauzça, ama bizä baalı, kendimizä. Elbetki. Onun da, dilin dä kalitesi genä biz yapêrız. Biz yapêrız. Siz dediniz, ani niyetinizdä, artık proektin uzunnu 16 bölüm. 16 bölüm çıkacek bu çizgi filmi. Büünkü gündä bän gördüm, sayfanızda dört bölüm artık çıkmış. Programanın sonunda mutlaka bir bölümü biz koyacez. Ani bizim dä siiredicilär mayıl olsunnar, kabletsinnär ilham bizimnän barabar bakarak bu çizgi filminä. Ama ilk bölüm, angısını siz çıkardınız, onun süjeti neylän baalıydı, neylän istediniz onu baalamaa? Bän baştan, bendä ölä bir ideyaydı, ani göstermää uşaklara, uşakları üüretmää olmaa hatırlı, hatır gütmää, olmaa ii ürekli, sıcak canlı. Da ilk bölüm baalı ölä bir temaylan, ani koydum onun ölä adını "Mamuya deyni baaşış". Orada nesoy te, bendä var orada beş personaj, ama baş personaj Pirkucuk, onun da köpecii var. Da te o köpecik nesoy isteer ona iilik yaratmaa da, mamusuna, can mamusunun duuma günü. Da o söleer, ani bendä yok ne baaşış, ne dä para baaşış almaa deyni. Da nesoy o köpecik savaşêr ona iilik yaratmaa, getirer ona, çıkarmış tellerdän giysileri, sora bir çift ayakkabı getirer ona, te bunnarı götür, te bunnarı götür mamuna. Da Pirku hep söleer, o çocuk söleer, bunnar gitmeyecek, bunnar gitmeyecek. Da bitkidä sora kızçaaz Gözelinka baaşlêêr ellerinnän becerikli yapmaa bir gözäl bir baaşış. Da onnar şansora giderlär Pirkun mamusunu duuma gününnän kutlamaa. Baş ideyaydı o, ani üüretmää uşakları hatırlı olmaa. Filmin adı da ölä "Güneşä karşı", "Навстречу добру". O iilik, ne kadar taa çok iilik yapmaa, olmaa sıcak canlı. Siz sölediniz, ani danıştınız kendi komandanıza, kendi zanaatta yardımcılarınıza. Kim onnar? Onnarın adlarını bizä sölärsiniz, ani biz dä, bizim dä siiredicilär dä taa yakından tanısınnar, kim bu gözäl bir büük, derin bir proektä güç verdi, kuvet koydu, vakıt harcadı. Elbetki, bän onnarı büük havezlän sölärim, onnarın adlarını. Neçin herbir iş olêr ortaklaşıp ta. Onnar da çok kuvet koydular. Animator Vasiliy Gerasimov, resimci, insancık Kıpçak küüyündän Anna Baboglu. O yaptı, yazdı hepsi, resimnedi, hepsi eskizleri yaptı o. Seslendiricilär, aktörlar Mihail Rezuneţ, Mariya Kösä, Valeriya Topal, Nikita Kalioglu, bir küçük çocuk Kıpçak küüyündän, Andrey Kirillıç Palik, Kongaz küüyündän. Çok yardımcı oldular muzıkacılar Görgi Kösä, Beşalma küüyündän. Onun çocuu Vova Kösä çaldı türküleri, Mariya Kösä. Mihail Paçi, Kongaz küüyündän kompozitor hep muzıkacı. İlya Kösä, Evdokiya Kösä, Saşa Statov çocuk çaldı, seslendirdi türküleri. Mihail Yasıbaş, onun çocuu Andrey Yasıbaş. Bekim kimisä unudêrım. Ama büük, büük bir komandanız, angısına elbetki. Gücenmesinä, ama benim, söleyim, büün çok isteerim şükür etmää onnara, ani onnar benim yanımda. Besbelli, ii ideyalarda Allah da yardımcı olêr da, toplanêr ii insannar da. O kadar çok şükürüm onnara, ani yardımcı oldular da yapêrız bu işi. Elbetki, bän dä kendi tarafımdan ana olarak, çünkü kendi dä ooluma bu çizgi filmleri ara-sıra koyêrım. Artık dört bölümünü dä baktı benim oolum. Kendi tarafımdan da elbetki saa ol deerim, iilderim başımı, çünkü bu gözäl bir iş, kolay iş diil. Burada büük bir komanda çalıştı. Hem elbetki bu işi, sanêrım, ani Allahın yardımınnan bir ilerledeceniz. Neçinki ani bu proektin o kadar diil sade maanası, ani uşaklara göstermää, ama taa derin maanası var, angısında siz dediniz, ani gagauz dilini ilerletmää, ani göstermää, ne kadar bizim gözäl dilimiz, ani bizim dilimizdä var nicä lafetmää herbir konuda, herbir temada, hiç laf problemi yok bizim dilimizdä. Laflarımız var, sade kalêr bu lafları kullanmaa hem üüretmää kendi uşaklarımızı. Sölediniz, ani sizin proektinizdä bir-iki genç ad sölediniz, deyelim, Nikita Kalioglu hem başka uşaklar, angılar pay aldılar bu proektä. Onnar gagauz dilindä lafederlär, diil mi? Elbetki lafederlär. Hem dä benim baş fikirim dä hem havezim dä, ani bän o uşakları, o incä bir motivaţiya, haves esabı çekmää onnarı bu proektä. Da onnarın olsun havezi. O halis o çocuk Kıpçak küüyündän, onun gözleri o kadar yalabêr, açan o geler te seslendirmää o personajı. O pek, pek haves o uşak. Da küçük uşak, te küçük olannara da, te kim siiredicilerä bizim, kim siiredecek onnarı. Onnara da pek isteerim, ani o personajlar olsunnar örnek gibi. Örnek gibi görsünnär, ani bak ne gözäl onnar lafederlär, bak ne iilik onnar yapêrlar. Olsunnar örnek onnara. İlk çizgi filmi ne zaman YouTube'a attınız? Benim var bir en büük yardımcım, nicä demää, saa elim benim, Dima Konstantinov, o ses kurucusu hem dä montaj yapêr. O bana tölä bir fikir verdi, o deer, Vera Nikolaevna, ha yapacez ölä, ani avgust, harman ayın 19-unda, taman o günü büük yortu klisedä dä, Preobraženiye esabı. Hem dä bizim Gagauziyanın da yıldönümü. Da deer, hadi yapalım o günü. Da tölä aldık ikimiz bir karar, oturduk da aldık ölä bir karar, ani yapalım o günü. Da o günü çıktı bizim ilk bölümü. Te o zamandan artık geçti bir-iki afta, nasıl bizim siiredicilerdä var kolaylık o dört bölümü görmää büünkü gündä şansora. Nasıl geeri cuvaplar geler sizä? Yazêrlar mı komentariy, ne işidersiniz, ne insan söleer? Şükür, komentariyalar hepsi islää. İnsan, görerim, ani mutlu, siirederlär, yazêrlar islää komentariyalar. Şükür, ama bän isteerim yazsınnar biraz da kritika. Bän nicä isteerim bilmää, bekim var nasılsa yannışlıklarımız da. Niye, biz var taa nereyi büüyelim. Biz henüz çekettik, bu bizim ilk adımnarımız. Elbetki, var orada yannışlıklar da. İsteerim, ani yazsınnar biraz da, te ne isteerlär, ne isteerlär görmää öteyä dooru da. Bekim var neredäsä yannışlıımız da. O, nicä, дело rusça, здоровая критика olsun, ani sölesinnär, bekim nesä. Elbetki, kritika yapmaa deyni lääzım o uurda uzmannar olsun, o uurda lääzım başka proektlär olsun. O zaman var nasıl kritikayı beklemää, neçinki ani insan işlärkän biler bu işi, var nicä görsün kendi profesional gözünnän, neredä bekim bir yannışlık mı yaptınız, neredä bekim dooru temin koymadınız. Ama büünkü gündä siz ilk insan, angısı bu proekti üzä çıkardınız, sanêrım, ani sizdän dä taa dooru görän bu işleri büünkü gündä Gagauziyada yok. Onuştan sanêrım, ani bir başka proekt çıkırsaydı, başka insannar bu proekti üzä çıkarırsaydı, sizdän bekleyeceklär kritikayı artık. Çünkü siz bu işi, bu ekmään dadını bilersiniz artık diil bir yıl. Sizin bakışınıza görä, Gagauziya animaţiyası gelecää var mı? Bän yok nicä söleyim emin olarak, ani var. Ama bendä var ölä haves, ölä duygular, pek isteerim, ani olsun. Bu bizim ilk adımnarımız, ama bizim ardımıza da lääzım gitsin insannar, ani alsınnar örnek, da biz yapalım. Zerä biz bunda durgunarsak, bu, nicä demää, bu islää, bu ilk adımnar, ama bunda durgunarsak, çok fayda olmayacek. Biz lääzım, herbir iş olêr, açan adımnêrsın ileri, ileri, yapmêêrsın bir dä adım geeri. Bu sırada yok nasıl, elbetki, anmayalım te o insannarı, kim büünkü gündä verdi para bu proekt üzä çıksın. Büünkü gündä sanêrım, ani insannar çok proekt fikirlerindä geçirerlär, çok işleri arzu ederlär, ama ne deyim, ne kadar da gücenik olmasa bu fikir, para beterindä çoyu proektlär üzä çıkmêêrlar. Sizin dä bu proektiniz çok yıl sizin içinizdäydi, ama üzä çıktı o zaman, açan bulundu o insannar, kim kayıl oldu bu proektä vermää para da üzä çıkarmaa bu çizgi filmlerini. Bildiim kadar, TİKA agentstvosu yardımcı oldu bu proektä, ama sanêrım, ani siz taa dooru olacek, siz sölärsiniz, annadasınız, ne kadar yardım edildi, kim buna saip çıktı. TİKA agentstvosuna bän şansölye söledim, onnara danıştım. Da pek önemli o, ani o insannar paradan kaarä dä verdilär bana bir ilham. Sesledilär beni, hem dä söledilär, ani bu halizdän dä var islää, gözäl bir ideya da onu lääzım yapmaa. Bu pek önemli. O pek önemli. Neçinki ne dä çeketmesän yapmaa, açan sana yanı başından vererlär haves, ilham, söleerlär, ani o islää, sansın taa pek havezlenersin. TİKA agentstvosu şansora bu diil ilk yardım, angısı yardımnadılar bana. 2021-ci yılda biz taa bir proekt yaptık, seslendirdik, yaptık dubläj çizgi filmlerä, zamandaş çizgi filmlerinä. Orada onun arasında pek çok gözäl çizgi filmlär, Fiksilär, Üç kedi, Şımarık aylä, pek çok gözäl filmlär. Ama var bir gücenik bir olay, ani biz onnarı yok nicä çıkaralım YouTube kanalına, gösterelim uşaklara YouTube kanalında. Neçinki zamandaş uşaklar, onnar aarêêrlar ilkin aarêêrlar YouTube'da. Onnar şansora televizorda, genä dä YouTube'da. Genä dä YouTube'da. Televizor artık, genä YouTube'da aarêêrlar. Da, nicä demää, var nicä demää, ani tutêrız onnarı sandıkta, o çizgi filmleri. Neçinki annaşmadık, avtor hakları için, hakları için annaşmadık. Vermedilär bizä önezesini. Da onuştan büünkü gündä o çizgi filmleri var nicä, biz onnarı daattık okullara, uşak başçalarına, onnarı kullanêrlar, siirederlär uşaklar. Ama genä islää olaceydı, biz onnarı gösteräydik YouTube kanalında. Sanêrım, ani taa bekim umut var. O, ii ki, ani onnar olmuş da büünkü gündä var kolaylık uşak başçalarında hem dä okullarda uşaklar onnarı görsünnär. Sanêrım, ani bu pek büük yardım bizim gagauz dilindä üüredicilerä. Bileräk, ani az az material var onnara deyni bu uurda. Onuştan sizin bu proektiniz gözäl bir, ii bir destek onnara oldu da, olacek ta ileri dooru da. Siz başta sölediniz, ani var neetinizdä taa proektlär. Bu yıl 16 bölüm artık çıkardınız, yavaş-yavaş onnar çıkêrlar üzä. Onnar bitti. Siz onnarı hepsini sonuna etiştirdiniz. İşlederiz taa. İşledersiniz taa. Yılın bitkisinä dek. Yıl, 2025-inci yıla deyni var başka mı proektiniz fikirinizdä? Bän ölä bir insanım, ani istämeerim ilerletmää olayları. Ne olacek, Allahın, ne Allah verecek. Var plannar çok, var çok istemeklär, davalar. Ama ne olacek, o Allahın işi. Nasıl deerlär, dooru arzular dooru sonuçlar olêr. Onuştan sanêrım, ani eer dooru arzu edärseniz, dooru fikirleri isteerseniz üzä çıksınnar, mutlaka üzä çıkacek, herzaman yanınızda olacek o insannar, kim ani pay alaceklar bu proektä, kim ani yardımcı olacek sizä. Sizä dä dua ederim Allaha, ani yardımcı olsun, neçinki ani siz pek az sayıdan, insan sayısından birisiysiniz, angısı çok kuvet verer, çok güç verer, zaman harcêêr, arzu eder, ani ilerletmää gagauz dilini. Ne kolaylıınız varsa, onu yapêrsınız. Bundan da sizä, elbetki, bunun için dä ayırı bir saa ol. Bän kendimdän söleerim, nicä bu programanın götürücüsü, nicä bir gagauz karısı, nicä bir gagauz anası. Neçinki ani bu büük bir iş. Bän kendimdän bilerim, ne kadar zor büünkü gündä parasız bir şeylär çekettirmää, bulmaa o parayı. Bu da bir büük bir iş, ayırı bir saa ol sizä. Elbetki, mutlaka bunnar çıkacek üzä. Ama sanêrım, ani bölä bir proektin öndercisi olarak, bekim bir danışmak analara, bobalara siz isteyeceniz sölemää. Bekim bir-iki laf onnara, bu laflardan sora başka türlü bakaceklar bizim dilimizä. Analara, bobalara isteerim sade bir yalvarmaa, ani siirettirin, koyun uşacıklar siiretsinnär o filmleri. Onnara deyni yaptık. Pek isteerim, ani eni bakışlan baksınnar gagauz dilinä, da başlasınnar uşaklarlan da lafetmää gagauzça. Başka türlü danışma olsun bizim dilimizä. Başka türlü saygı. Saygı, saygı olsun dilimizä. Yaptık uşaklara deyni bu proekti. Onuştan pek isteerim, ani analar, bobalar koysunnar da uşaklar siiretsinnär. Mutlaka, da mutlaka. Uşaklara fayda getirsin onu. Mutlaka, bän dä sizin laflarınıza eklenerim. Ani artık geldi o zaman, açan bizim elimizdä bizim dilimizin eceli hem onun gelecää. Onuştan sanêrım, ani bu büük bir ük üstümüzdä, angısını mutlaka lääzım sonuna kadar götürelim. Vera, saa olun. Saa olun, ani büün geldiniz, pay aldınız bizim programamızda. Bölä gözäl proekt için saa olunuz. Elbetki, bekleriz taa çok, çok, çok gözäl bölümnär. Onnar o kadar renkli, o kadar gözäl ki o personajlar, ani bän kendim dä büük olarak doyamarak bakêrım o filmleri. Elbetki, bekleerim eni bölümnär çıksın. Çünkü herzaman heyecannan bekleriz, ani acaba bu eni bölümdä ne personajlar olacek, ne teması olacek, ne legendası olacek bu eni bölümündä. Onuştan sanêrım, ani bizim dä analar, bobalar mutlaka bu filmleri uşaklarına koyaceklar. Biz dä, elbetki, sevinecez, ani gagauz dili ilerleer artık YouTube kanalında da uşaklara deyni. Saa olunuz, ama bu arada da teklif ederim hepsimizi biz programamızın sonunda bakalım bir çizgi filmi sizin yaptıı dördüncü bitki bölüm Çoban için. Uyandık sabaalän biz, hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş, büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi, gülcezlär açık. Yaamurcuk damlêêr erä, nicä gözyaşı. Ya dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya Ne käämil melodiya, çocuum. Sansın küçüklüümä daldım. Bizim kelepircik zamandaş çocuk. Dädu, ya annat bişey meraklı senin küçüklüündän. Aklıma geler şakacı dädum. Sabaa çekedärdi onun porezinnerindän. Hatırlı maliciiminsä piinirli gözlemelerini unudamêêrım. 1 litra suya sepeleriz birazçık tuz hem şeker. Sora eleriz 2 kilo un da yuurêrız hamuru. Hamur lääzım olsun tıkız. Yuurduktan sora hamurdan yazêrız pazı. Pazıya sepeleriz piinir da kapadêrız onu. Pazıyı kapadêrız kat-kat. Sora keseriz da kızgın goloyda pişireriz. Bereketli olsun. Benim anacıım da becerekli yapêr gözlemä. Naşı, gözlemä mi? Neredä gözlemeleriniz? Bre! Tarattım. Ne sän, iş mi bu? May-may tarayıcıydım. Ama sizä aazımı açtım. Sandım, gözlemäylän konuklayacınız. Hepsi! Hepsi! Hayır olsun, Vilço. Bre, da çirkin alergiya bu koyunnara. Hepsi! İçim kalkınêr. Vilço, telefonum neredän nereyi sana düştü? Olma açıkaazlı, Pirku. Neçinki kalacan telefonsuz. Ha, ha. Aa, halizani, genä unuttum onu. Sän ne, Pirku? Bänsä telefonnan yatıp kalkêrım. Telefonsuz sansın bir fasıl geler. Neredä buldun onu, Vilço? Eşiklerdä üüsüz durardı. Malin may-may üstünä basacıydı. Hepsi! Saa olasın, Vilçocuk. Başka, başka unutma, Pirku. Hepsi! Siz nicä isteersiniz, ama bän giderim buradan. Ne sän? İş mi bu? Hepsi! Сплошной бардак. Hastalama расплюнуть. Hepsi! Bu Vilçoylan üreksiz kaldık. Bölä şeylär sürüyü mü bekleyecek? Olmayacek Vilçodan koruyucu köpek. Sürüyü beklämeyecek. Ama Vilçodan taa ii dost yok. Ne için biz lafedärdik? Aa, gerçek. Gözlemelär için. Şindi olsa bir haşlak gözlemä iyeyim. Dädu, mamu yolladı üülenmäk imesini. Düş gütmelär gerçekleşer. Kurun sofrayı, kızım. Biz dä çocuklarlan toplayacez sürüyü, da sora oturacez imää. Siz gidiniz Pirkuylan. Bän kalacam kızlara yardım etmää. Bana kalsa, gagauz imeklerindän taa datlı yok. Bän dä hep ölä düşünerim. Ne lafedersiniz siz? Şindi telefonda var kolay yapmaa zakaz. Da getireceklär bizä o soy datlılıklar, ani sizin gözlemeleriniz yanında da durmamışlar. Da neylär o kadar var orada taa ii bizim imeklerdän? Biz mamuylan pek severiz şaurma. İkidä birdä alêrız suşi, rollı. Ama piţalar! Ne sizin o gözlemeleriniz? Uzak, hem pek uzak. Var senin haberin imeydän. Siz seslämeyiniz onu. O şansora tok. Onuştan da ölä lafeder. Luplattı bir-iki haşlak gözlemä da şindi domuzlanêr. Var nasıl sizä annatmaa, açan siz gözlemedän kaarä bu yaşamakta bişey imediniz. Dädu, annatsana bizä oglanın legendasını. Ama alatlamayınız, bän yazmaa isteerim. Bän dä. Biz dä Pirkuylan sesleyecez da aklımızda tutacez. O zaman sesläyiniz, ayılcıklarım. Varmış bir vakıt Bucak kırlarında bir çobancık Oglan. Kırda otladarmış koyunnarı. Oglan çobanın anılmış koyunnarın gümüş yapaası varmış. Oglan çoban en gözäl piinir yaparmış Bucakta. Oglan çoban için hem onun gümüş yapaalı koyunnarı için işider padişah. Da verer izin askerinä, getirsinnär ona oglan çobanı hem koyunnarı. Bir gün padişahanın kalesi dolayında toplanêr gümüş yapaalı koyunnar. Da padişaha karşılêêr oglan çobanı. Padişaha sormuş oglan çobana: "Sän mi o çoban, angısının koyunnarı gümüş yapaalı?" Oglan çoban cuvap etmiş: "Bän oglan çoban, padişaha." Padişaha demiş: "Hey, bir oglan çoban, ver bana o gümüş yapaalı koyunnarı, da bän seni yapacam prinţ." Oglan çoban cuvap verer padişaha: "Gümüş koyunnarımı verämäm, çünkü onnarsız yaşayamam. Prinţ olmaa istämeerim, neçin ani kalä içindä kapalı yaşamaa istämäm. Benim evim Bucak kırları, benim dostlarım gümüş koyunnarım hem dä göktä Çoban Yıldızı." Bundan sora olêr ölä, ani oglan çoban hem onun gümüş yapaalı koyunnarı uçêrlar göklerä. Da başka kimsey görmeer onnarı. Ama büün dä gagauzlarda var legenda yalabık oglan çoban için, angısı otladarmış Bucak kırlarında o gümüş yapaalı koyunnarını. Gagauzlar da çalêrlar yalabık oglan çoban için türkülerini. Eh, sansın kendimi oglan gibi duyêrım. Benim çerimä çoban, ne gözäl kıvrak boydan. Var bendä pek çok oyun, oynayacam sizä oyun. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çırtmada bän çalacam, malları da güdecäm. Benim kısmetli çoban, zenginnerim yıl-yıldan. Tatlı yapêrım peniri, hepsicii beener beni. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çırtmada bän çalacam, malları da güdecäm. Benim kuvetli çoban, küüdä sevgili adam. Mallar bütün gün otlêêr, evä kırdan tok geler. Bu zanaat pek meraklı, koyunnar bana paalı. Çırtmada bän çalacam, malları da güdecäm. Üzlärlän yıl geeri döndüm. Ne sän, Pirku? Biz kısmetliyiz, ani yaşêêrız şindiki zamannarda, ama diil 100 yıl geeri. Pirku hep kendi dalgasında. Ne sän? Ama sän kimin dalgasındaysın? Kelepircik bizdä haker. Benim demäm internet dalgasında. Naşı! Bän sanêrım, ani büün büük ilham aldınız hem kablettiniz büük bir keyf, bakarak bu gözäl, renkli çizgi filmini. Sanêrım, ani uşaklarınıza da mutlaka gösterdiniz onu, hem öbür bölümnerdä göstereceniz. Elbetki, bu iş için ayırı bir saa ol söleeriz büünkü bizim musaafirimizä, Vera Sibova, angısı büün geldi bizä programamıza. İsteerim notalamaa, ani Vera Sibova büünkü gündä Çemrek film studiyanın öndercisi, angısı üzä çıkardı bu proekti, sţenarist, rejissör, hepsi bu işleri o yaptı. Saa olunuz, ani büün bizimnändiniz, saa olunuz, ani herzaman yanımdaysınız. Kalın saalıcaklan.